Хакимет бинасында кеңейтілген аппарат кеңешмесі. Күн тәртібіне қойылған ең мұхим мәселелерінің бірсі 2017 жылының бірінші жартыйлығына Зәй муниципаль районының социал-иқтисады өсіші һәм екінші жартыйлыққа өсіш перспективалары турында. Төп доклад білен Башқарма комитет жетекшісі Илнар Хафизов шықты. Бүгінгі күнде республикада 30-дан артық түрлі инфраструктура объектларын түзу һәм ремонтлау программалары эшләп килә. Зәй оларның көпшілігінде қатнаша. Қойсығына тормақны алсақ та, республика программалары нәтижесендә мәғариф, мәдәниет, сәлемәт Соқлау, спорт объектлары түзіклендірілі, яңалары сафқа баса. Так, строительный сезон в Зайнском районе начался с открытия муниципального бюджетного учреждения кинотеатра «Космос». Зейде түзіліш сезоны Космос кинотеатрын өзгертіп құрудан башланып кетті де Илнар Хафизов. Онда зейлелерге 3D форматта кинофильмлар қора мүмкіндігі тудырылды. Грант ақшасына бина заманша жиһазланды, 100 орынлық тамаша залы болдырылды. Барлығы капитал түзіклендірушілеріне 10 миллион сум ақша тұтылды. Июнь айында Поповка ауылында көп функциялы үзек түзілді. Сәуелей ауылында мәдениет юрты түзіклендірілі. Энергетик мәдениет юрты үр яңадан өзгертіп құрыла. Көкшечек һәм Салават көпірі балалар бақшаларында комплекслы түзіклендіру үшлері бара. Докладта шулайық юллар түзіліші, урамларыны яқтырту, жылыту сезонына әзірлік һәм башқа мәселелер көтерілді. Заработает новая программа. 22 города будут принимать участие. Это строительство. Республикада көп фатирлы йортлар ишегаларын түзекләндерү буенча яңа программа эшли башлады Илнар Хафизов. Зейде ул программага керә. Иң начар хәлдәге 45 ишегалды сайлап алынды. Аларда асфальт юллар һәм тротуарлар салыначак. Кеңешмәдә шулай ук шәһәр һәм районда янгын куркынычсызлыгы торышы, сәламәтлек спартакиадасы нәтиҗәләре һәм башка мәсьәләләр каралды. Йомгаклау сүзе белән район башлыгы Разиф Кәримов чыкты. Олға табада шушындуы құрықташыны девам етешек бізде Разиф Керимов. Бүгін хәр кімнен бір одым олға қорап үшету сұралы. Біргіне программыны да қолданыш қындырмасқа, уақытында тиешлі документларыны әзірліп жіберу хәстерін көрірге керек. Шулай ішлегендегіне қолық алдында езіміз оқ болашақ. Райын башлығы шулайық басуларда мұл ұңыш үлгіріп келуін ескертті, тезден бүтін күш ел ұңышын жиып алуға ташланашақ.